Hello. Sauv yietv zungv muoz-doic feix bung aqv. Maaih ziex dauh gu'nguaaz-fun gorngv Laauh Sung maiv haiz gox gorngv lungh hnoi gouv aqv. Naaiv ih muonz yie aengx gorngv diuh lungh hnoi gouv an faaux naaiv trang cá nhân Facebook naaiv. Yietc zungv muoz-doic feix bung haaix dauh haiz hnamv oix muangx lungh hnoi gouv naaiv buo nzomz nzoih muangx oc. Naaiv yie gorngv naaiv diuh gouv naaiv haiz gorngv dongh wuov diuh gouv gorngv lungh hnoi wuov naaiv gouv nor, gorngv muangx haiz lauh gec loiv naaiv, maiv hiuv yaac jangx duqv liuz haic mv jangx duqv liuz naaiv. Gorngv daaih haiz yietc maiv gamh doic naaiv, yietc zungv muoz-doic nzomz nzoih buo gorngv bun ninh doix oc. Naaiv diuh gouv naaiv dongh wuov lungh hnoi nor gorngv dauh haanh dorn naaiv ninh naaiv diex maac muoz gox nziouv liaqc, nduqc ganh ganh nziem norm biauv hnangv naaiv, maiv hiuv joux nguaai daaih nyanc. Naaiv haaix hnoi ninh guv ndaam bouv bieqc naaic gimh mingh, goix jaangh jamv jaangh, dorh mingh wuov ndiev hei maaic, lorz nyaanh daaih maaiz hmeiv nzuonx nyanc hnangv. Naaiv nor hnoi gaav ninh guv mingh jamv jaangh orv, bieqc nor gimh mingh. Maiv gaengh lopc jamv jaangh orv naaiv, buatc nor ndiev maengx nor mbaengx-ngaamh nor maaih biei dauh lu maauh dorn yiem nor mbaengx-ngaamh naaiv. Ninh hnamv gorngv, lu maauh hnangv aiv nor samv naaiv, ninh yietc mingh ninh nyorqv daic naaic biei dauh lu maauh dorn. Maiv naaiv nqaang hnoi ninh hlo daaih naaiv bieqc laangz mingh ngaatc dungx jai ngongh maaz, youh ngaatc mienh nor. Naaiv ninh ndaam bouv yietc ninh nyorqv daic nor biei dauh lu maauh dorn liuz naaiv ninh yietv hnamv taux gorngv, o, naaic nyorqv daic biei dauh lu maauh dorn aqv, mv jeiz lu maauh maac maiv nyorqv duqv daic. Dauh lu maauh maac nzuonx daaih ninh mingh bieqc jaauv hliouh orv. Hnamv nor, yietv hnamv taux naaiv, naaiv dauh lu maauh maac nzuonx taux nor, jingv ngomh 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 nor luonh naaiv, ngae ngae nor nqaeqc hnoi nyaaih biu daaih ngaatc ninh orv, mv jeiz naaiv ninh ziouc yietv bitv faaux wuov ngaatc ndiangx-deiv mingh. Yiem ngaatc ndiangx-deiv maiv gaamv nzieqc lorz naaiv janc naaiv buatc dauh lu maauh maac jien ga'qiex hlo gic orv, buatc nor nyorqv daic liuz ninh naaiv guanh dorn. Naaiv nor dauh lu maauh nyaanh bitv faaux ngaatc ninh orv, mv jeiz maiv bitv duqv. Naaiv hitv dorn buatc dauh lu maauh guiex ndangc maengx nor buatc maaih jungh ndiangx, hengx jouc ndiangx, hmz muonc hnangv gaengh hlo. Buatc dauh lu maauh sutv nor dih hengx jouc ndiangx naaiv normh daaih. Dauh lu maauh nziuc aqv. Nziuc naaiv buatc dorh daaih liev bun ninh naaiv dorn, liev liev bun ninh naaiv dorn naaiv, buatc nor deix dorn aengx baav nor nangh daaih. Nangh daaih naaiv dauh lu maauh maac dorh jienv nor guanh lu maauh dorn mingh aqv, maiv yiem nor aqv. Naaiv ninh juov nor guanh lu maauh dorn mingh liuz, mingh liuz naaiv, gapv lu maauh maac mingh liuz naaiv, ninh nzieqc wuov. Nzieqc daaih naaiv ninh hnamv gorngv, o, naaiv diuh ndiangx naaic jienv buatc lu maauh maac nzioux duqv lu maauh dorn naaic naaiv, youh guv joux ndie longx orv. Naaiv naaiv ninh ziouc muoqv naaic diuh ndiangx muoz mingh ninh juangx liouh joux ndie. Naaiv ninh muoqv orv, dorh bouv guiex nyorqv nyorqv, muoqv muoqv witv witv, duqv naaiv diuh hnyangx jouc ndiangx-dorn ndaam jienv muoz. Ndaam jienv muoz naaiv, muoz mv gaengh taux biauv, muoz taux naaic laangh dauh. Naaiv buatc maaih dauh ong bueix nor, buatc hnangv gorngv daic naaiv. Naaiv ninh an buoz-nduqv nzieqc naaic mbuic kutv mingh hleix korv hong tauv qiex maiv naaiv. An buoz-nduqv nzieqc hleix hleix naaiv jien haiz nor maiv tauv qiex lorqc, nor dauh ong daic liaqc. Naaiv ninh jangx taux gorngv, Njeiv naaic diuh ndiangx naaic, buatc dauh lu maauh maac nzioux duqv deix lu maauh dorn nangh naaiv, nzioux guv nzioux duqv mienh hnangv naaic naaiv ninh hleix gorx. Naaiv ninh aengx guiex nor, ninh aengx gaeqv orv. Gaeqv i kuaaiv nor, diuh ndiangx nyei normh daaih, ninh nziuc nziuc daaih, ninh liev daaih ninh jutv bieqc nor dauh ong nyei nzuih baengx mingh. Gaangh gaangh deix naaiv aengx buatc nor dauh ong nyic nangh daaih aqv. Nangh daaih naaiv dauh ong naaic ninh gorngv, Naaiv hli haaix ndau jongc nqaai yie zuqc ei naaiv naaic? Ninh mbuox gorngv, O ong aac, yie nzuonx taux naaiv yie buatc ong meih bueix naaiv hnaangx daic liuz aqv. Naaiv yie buatc naaiv diuh ndie, buatc lungh maauh maac ninh njoux duqv lungh maauh dorn nangh naaiv. Yie naaiv hnamv gorngv njoux guv njoux duqv mienh nangh naaiv yie hleix njoux korc. Naaiv yie cutv i kuaaiv naaiv jungh ndiangx nyei normh daaih, yie nziuc daaih yie njoux ong meih nangh naaic. Ong gorngv, Aav loz nor naaiv jien mueiz maengc taaix longc aqv, jien duqv nor fin-jaa bouc meih aqv lorz lungh bun aqv. Jien bun diuh ndie hnaiv naaiv longc. Naaiv naaiv dauh fun meih nzorngh dorh muoz mingh juangc orv. Ninh nor janc naaiv ninh ndaam jienv naaiv diuh ndiangx nzuonx. Ninh gunv maiv mangc, maiv hiuv dauh ong nqa'haav mingh aqv. Nzuonx orv, nzuonx taux ninh naaiv biauv-hin nor naaiv, maaih norm wuom-jingv wuom naaiv nor ndau ninh hlam orv. Hlam naaiv juangc nor ndaeqc hlo diuh ndiangx. Diuh ndiangx ndaeqc hlo sung sung naaiv, aengx taux maiv hnoi, ninh aengx gorngv ninh mingh jamv jaangh. Naaiv gunv aengx ndaam jienv bouv bieqc nor ging. Naaiv mingh mingh taux nor ndaauv hluongh bouc naaiv buatc maaih dauh guv mbiouh mbiouh nor, mbiouh mbiouh nor naaiv, ninh mangc mangc buatc dauh guv, haiz korv-fiqv dauh guv naaiv, ninh nzieqc ninh huv dauh guv guiex. Huv dauh guv guiex naaiv nor, dauh guv hangx jungx gueqv gueqv nor hangx jueiz liuz aqv. Naaiv ninh hnamv gorngv, Njiec ninh mbuo diuh ndiangx juangc mbuo biauv wuov, njoux duqv lungh maauh, njoux duqv mienh naaiv, youh guv njoux duqv guv. Naaiv ninh aengx dorh jienv nor dauh guv muoz naaiv biauv mingh. Ninh gaeqv i kuaaiv normh daaih ninh nziuc nziuc deix. Nziuc deix naaiv aengx jutv bieqc dauh guv naaiv njiec-mbaengx mingh. Naaiv gaang gaang dangh buatc dauh guv aengx nangh daaih, nangh daaih nyei nyei nyei, hietv deiv gapv ninh naaiv, ga'nor daav mingh naaiv mingh haaix gunv maaih dauh guv gapv ninh mingh. Naaiv aengx taux maiv hnoi gaav naaiv, haiz gorngv nor hungh diex naaiv hlieqv nor butv baengc kouv orv. Naaiv maiv hiuv lungh ndiev naaiv mbu'jiex naaic mienh kaux zorc mienh maaih mv hiuv mbu'jiex ndie, dorh daaih zorc mv jiex nor gorngv maiv longx gueix naaiv. Nor hnoi gaav naaiv nor dauh hungh diex hlieqv naaiv daic, daic liuz aqv. Naaiv hungh diex aengx muangx haiz gorngv nor dauh guh haanh dorn nor ninh maaih diuh ndie, mienh daic nyungc nqaai daic liuz gunv jiex zorc duqv nangh nor. Naaiv hungh diex aengx bun fienx, bun fienx daaih lorz gorngv mbuox nor dauh guh haanh dorn mingh gan ninh njoux ninh naaiv hlieqv. Naaiv aengx gorngv jangx gorngv mingh tengx ninh njoux ninh naaiv hlieqv, njoux duqv ninh naaiv hlieqv nangh naaiv ninh bungx nor dauh hlieqv bun. Maiv njoux duqv nor dauh hlieqv nangh naaiv jiex guv zuqc daic. Naaiv gorngv nor naaiv haiz gamh cie orv nor naaiv jien. Maiv jiex gamh cie guv zuqc mingh. Hli hungh diex bun fienx daaih naaiv guv ei ei wuov ih jaax mbuo naaiv gorngv 中央 naaiv lengc daaih wuov naaiv guv zuqc mingh aqv nor. Naaiv mingh orv, naaiv ninh aengx gaeqv jienv nor, i kuaaiv nor diuh hnyangx-jouc ndiangx nyei normh mingh. Mingh taux naaiv dauh hungh diex nyei biauv naaiv, buatc dauh hlieqv jien guv daic nor bueix nor aqv. Naaiv ninh aengx nziuc nziuc deix nor, i kuaaiv normh daaih ninh liev daaih, ninh jutv bieqc dauh hlieqv naaiv nzuih baengx mingh. Gaang gaang dangh naaiv dauh hlieqv hingx nzaangh daaih. Nzaangh daaih naaiv dauh hlieqv naaic, naaiv diex maac gorngv, ninh zoux nguaaiv ei naaiv. Naaiv diex maac gorngv, O, hlieqv meih butv baengc kouv meih hnaangx daic mingh aqv. Jien maaih naaiv dauh, duqv naaiv dauh dorn ninh njoux nangh. Naaiv dauh hlieqv yiem daaih gorngv, O, hnangv ninh jien yiem diuh maengc ninh jien ka'laaix maaih gorx mueiz njoux nzie nangh daaih. Naaiv nyei gorx mueiz maiv nqimh nzie nyei, nzie longc nzie joux auv, yie tengx gorx mueiz yiem. Naaiv hungh diex naaiv gu'nyuoz gorngv jangx gorngv nor, ninh njoux duqv ninh nyei hlieqv nyei nor ninh bungx bun. Naaiv guv jien aeqv nor, naaiv hungh diex lorz hnoi longx daaih. Lorz hnoi longx daaih naaiv joux cin-jaa, cingv kaeqv cingv feix bung mienh daaih nyanc cin-jaa ndunh ndunh. Zoux jangx cin-jaa nyei, hungh diex seix norm biauv nzueic, bun nor ninh nyei hlieqv nyei laangh yiem orv. Naaiv aengx taux meih hnoi nyei, dongh wuov deix janx-jaax mingh caangv nyanc daix mienh, mborqv biauv, caangv dungz, caangv jai, caangv mbiauh hmeiv nyanc wuov deix janx-jaax wuov, aengx haiz gorngv gorngv nor, naaiv dauh kuei haanh dorn longc hungh diex hlieqv nor naaiv jauv-jiouv oc, haiz gorngv maaih biauv guv longx. Naaiv aengx haiz gorngv diuh ndie longc zorc duqv mienh samv, zorc duqv tengx mbuo zorc duqv ngongh maaz, dungz jai lorqc. Naaiv njoux nor guv bun duqv nyaanh jinh samv naaiv, njoux guv maaih jiem buv nyaanh jinh samv orv. Naaiv nor deix janx-jaax caangh laangh daaih mingh taux nor dauh kuei haanh dorn nyei biauv, daaih caangv nor jiem, caangv jiem buv nyaanh jinh orv. Naaiv hnoi gaav nor guanh janx-jaax daaih orv. Daaih taux nor dauh kuei haanh dorn nyei biauv, naaiv canh nor, naaic kuv ndau. Canh taux buatc nor dauh kuei haanh dorn aengx ndaam jienv bouv mingh gemh liaqc. Naaiv nor deix janx-jaax ziouc bieqc biauv orv, bieqc daaih gorngv, natc nor dauh hungh diex hlieqv nor kuei haanh dorn nyei auv gorngv, Mueiz maaih m'jiex jiem buv nyaanh jinh an cuotv daaih bun nzuonx mbuo. Maiv leiz nzuonx mbuo hlieqv daix mueiz aqv. Naaiv nor dauh kuei haanh dorn auv gorngv, Nziex maaih, maaih diqc deix nyungc nqaai nyei. Mueiz gorngv maiv maaih nyungc nqaai, mueiz nyei biauv hnangv naaiv naaiv nzueic. Haiz gorngv nor mueiz nyei nqox nor, maaih diuh ndie nor zorc duqv nyungc nqaai nor, mienh maanh nor luonx nyei ngongh maaz dungz jai daic liaqc gunv jiex zorc duqv nangh nor. Naaiv maaih nqaai maiv maaih nyaanh. Naaiv nor dauh kuei haanh dorn auv gorngv, Maiv maaih nyaanh naaiv, naaiv biauv naaiv, naaiv hungh diex ceix duqv norm biauv bun nziem hnangv. Maaih naaiv, yie nyei nqox maaih nor diuh ndie zorc duqv mienh nangh nor naaiv, haaix dauh lungh ndiev nor haaix dauh wuov siemx naaiv bun mbuo zorc, tengx mbuo zorc hnangv, maiv longc nyaanh naaiv. Naaiv nor dauh nor deix janx-jaax gorngv, Mueiz naaic ngaengc haic. Hnangv naaic naaiv yie daix daic mueiz korv, mueiz nyei nqox diuh ndie nor kaux nor zorc duqv mueiz nangh maiv? Naaiv nor deix janx-jaax ninh hnamv gorngv, Mbuo daix daaih nor muoqv jaang joi guangc naaiv, hlieqv maiv zorc duqv nangh aqv ni. Naaiv nor daix nor dauh kuei haanh dorn nyei auv nor, hungh diex hlieqv nor daic. Daaih naaiv nor paaix ga'sie daaih, nor muoqv ninh naaiv nor poux jaang daaih, nor bungx yietc ndiev wuom-jingv kutv liuz, naaiv nor aengx gim jienv aqv nor, gim jienv. Naaiv nor janx naaiv nor dauh kuei haanh dorn naaiv ninh oc nor gim naaiv ninh haiz mbuo ndopv jien guv lingh lingh ndiuc orv naaiv, haiz hnyouv gunv maiv orn diqc deix naaiv, ninh hnamv gunv maiv hiuv nor. Biauv naaiv mbiv ceix cuotv nyungc nqaai gaav aqv naaiv, ninh nzuonx gorx. Naaiv ninh nzuonx nor naaiv janx tiux sei naaiv nzuonx daaih. Nzuonx daaih bieqc biauv daaih naaiv buatc nor ninh nyei auv nor, njuqc daic liuz nor gu'nyuoz biauv aqv. Naaiv ninh aengx nyiemv nyiemv ninh naaiv mingh gaeqv nor, i kuaaiv nor diuh hnangv jouc ndiangx nor, jouc ndie nyei ndiangx nor. Naaiv norm nzuonx daaih nziuc, nziuc nziuc daaih liev daaih, jutv bieqc ninh nyei auv nyei nzuih baengx mingh, juov juov hitv maiv buatc nangh aqv. Ninh hnamv gorngv maiv hiuv naaic jongx nqaai haaix hlin nor diuh ndie nor yaac maiv lingh aqv, hlin ei haaix. Ninh auv jongx nqaai yaac maiv zorpc duqv nangh hnangv naaiv. Naaiv ninh aengx hnamv gorngv naaic ninh mangc gorx ninh aengx koi lui daaih mangc buatc orv nor hlin nor jorqv ninh nyei auv nyei ga'sie daaih paaix. Jorqv liuz nor gu'nyuoz poux jaangh joi guangc liuz aqv. Ninh aengx gorngv, orv naaic hlin joi guangc liuz poux jaangh, naaiv naaic aengx maiv zorpc duqv nangh hnangv naaiv. Naaiv dauh guv nor, aengx wuov nor gu'hin mangc naaiv guv, dauh guv aengx nyeiz nyeiz kouv kouv. Naaiv nor dauh gu'hanh dorn gorngv, meih jongx nqaai, meih haiz oix bun meih naaiv jaangh yie nyei auv haaix hlin? Naaiv nor dauh guv hnaqv hnaqv. Naaiv nor dauh gu'hanh dorn nor ninh haiz hnamv haiz maiv duqv hnangv naaiv, haiz oix nzioux dauh auv nangh naaiv. Hnangv naaiv ninh guv zoux daic dauh guv daaih, ninh paaix dauh guv, ninh muoqv dauh guv naaiv nor poux jaangh dapv bieqc bun ninh nyei auv aengx gim jienv. Naaiv aengx mingh gaeqv nor, i kuaaiv nor deix nor diuh hnyangx-jouc ndiangx nyei normh daaih, aengx nziuc nziuc daaih, aengx liev daaih, aengx jutv bieqc ninh auv nyei nzuih baengx mingh. Naaiv gaangh gaangh dangh naaiv ninh auv nangh aqv mbuo. Maiv zeiz nangh ga'nor daaih mingh naaiv maiv duqv ndongc wuov zanc naaiv mienh maiv gamh caangh lorngx aqv. Naaiv ninh auv nangh daaih aqv. Naaiv ninh hnamv gorngv hnangv naaiv naaiv, auv nangh aqv, maiv zeiz naaiv nor dauh guv naaiv aengx daic liuz hnangv naaiv aengx haiz korv-fiqv haiz maiv duqv hnangv naaiv naaiv haiz buatc dauh guv kouv linh haic. Naaiv aengx jangx gorngv haaix hlin youh ninh nanv poux jaangh dapv bieqc bun dauh guv youh guv zorc duqv longx nangh. Naaiv ninh aengx mingh orv, mingh lorz lorz wuov, buatc wuov deix wuov luaic hnie, hnie wiangh wiangh wuov tengx hnie wuov. Naaiv ninh nanv nor, nanv nanv gaux nor poux jaangh, aengx dapv bieqc dauh guv nyei ga'sie mingh, aengx gim jienv bun dauh guv. Naaiv ninh aengx mingh gaeqv nor, i kuaaiv nor diuh hnyangx-jouc ndiangx nyei normh daaih, aengx nziuc orv, nziuc nziuc deix daaih naaiv aengx jutv bun dauh guv nyei nzuih baengx. Gaangh dangh naaiv dauh guv aengx nangh daaih mbuo. Naaiv nangh daaih aqv, naaiv auv guv nangh, guv guv nangh daaih aqv, naaiv aengx nzomz nzoih aengx yiem aengx huin heiv mbuo. Naaiv ninh auv naaiv dongh nor dapv guv nyei jaangh bieqc joux ninh auv nyei jaangh naaiv, ninh auv maiv duqv ei wuov zanc aqv naaiv, caangh lorngx nyei mienh naaiv ninh, nor hnoi gaav naaiv ninh bieqc gimh goix jaangh jamv jaangh naaiv ninh mbuox ninh auv gorngv, Dauh auv aac, hlin meih yiem biauv naaiv, yie naaiv naaiv diuh ndiangx joux ndie naaiv naaiv kuv ndie orv, meih maiv duqv nzunh nyungc nqaai laih hopv bieqc oc. Naaiv fuqv wuom guv ei nor, fuqv wuom ninh nyei normh naaiv jiex duqv fuqv wuov wuom-cang hnangv. Nzunh guv ei nor, janx nzunh wuom-cang hnangv orv, maiv duqv nzunh wuom laih hopv oc. Naaiv ninh auv gorngv, Aengx yie jangx aqv. Maiv zeiz ninh maiv jangx oc nor. Naaiv nor zanc ninh nyei nqox aengx mingh orv, mingh bieqc gimh liuz, naaiv ninh hin mingh hin daaih aengx yietc mangc buatc maaih norm ndongh wiex, lungh hnoi mienh nyei hlin wuov, longc wuov domh haaix ndongh wuov, haaix juangc ndongh wuov daaih wuov dapv wiex ni, bungx wiex dapv. Naaiv ninh hnengx nor ndongh wiex mingh maiv jangx taux gorngv ninh nqox mbuox gorngv diuh ndiangx maiv duqv nzunh nqaai laih hopv aqv. Hnengx nor ndongh wiex mingh yietv nzunh nzienc nor diuh ndiangx-gorn mingh, zingv bun buatc ndau caeqv jienv caeqv jienv cuotv, diuh ndiangx hlang jienv hlang jienv faaux. Naaiv nor zanc naaiv lungh jieqv ndau hmuangx jiuv domh nzaaux wuov, naaiv ninh naaiv dauh nqox naaiv, kuaanh dorn nor oc, gimh naaiv, mv gaengh lopc gaeqv jaangh naaiv bieqc nor gimh hnangv naaiv haiz nor naaiv, haiz hnyouv guv haiz gorm nor haiz maiv Hiuv eix haaix, mv hiuv nor biauv hnangv haaix nyei, lungh yuqc giev ndau hmuangx njaaux yuqc hoh hoz, giev daaih. Juqc tiuv hlei nor nzuonx nor, nzuonx daaih nyei, yietv mangc buatc ninh, ninh diuh ndiangx ndau saeqv hlo cuotv daaih nor, diuh ndiangx hlang jienv faaux nor, nyaanh taaix faaux lungh lorz naaiv janc nyei. Ninh haiz mv norqc daaih, ninh mbuox ninh auv gorngv, Dauh auv aac, meih nzorng daaih gapv yie nzorng nzoih tor diuh ndiangx, mv jiex maiv tor duqv, ninh gunv taaix aqv. Taaix faaux koix naaic ndau minc naaiv nyei. Ninh haiz mv hiuv joux ih haaix, ninh hlungh buoz yietv nyorqv ninh nyei nor, jung bouv fai naaic ndiangx mingh. Ninh nor nzaaux guv giuv nor, diuh ndiangx taaix jienv faaux nyei, ninh jopc jienv naaic bouv nyei jouv naaic. Ninh guv ba'nor hnengv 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 nzaaux buonc jienv ndiangx gapv gaax ninh faaux nor, gu'nguaaic lungh mingh, faaux mingh yiem nor hlaax naaiv. Ninh haiz mv haaix joux aqv, ninh haiz hnamv haiz korv-fiqv naaiv gu'ndiev naaiv, lungh naaiv nzangc gen mienh. Ninh maiv duqv nor diuh ndiangx joux ndie longc longc yietc taaix liuz faaux nor gu'nguaaic yiem nor hlaax nyei. Ninh goix oc. Da'yietv hnoi nyei ninh goix goix duqv maengx ndiangx aqv. Ninh haiz naaiv janc ninh haiz nqormh oc, m'zing gunv nqipv jienv njiec, buoz-jaux buoz-jaux mau, ninh ganh nor maiv goix duqv leiz. Ninh nqormh oc, nqormh, nqormh, nqormh nyiex daaih nyei. Ninh mangc buonc o, naaiv diuh ndiangx ninh goix nor ingx jangh jienv liuz, ei maiv gaengh maaih haaix dauh goix wuov. Ninh ingx hnamv gorngv hnangv naaiv, ninh ingx goix. Goix daaih cangv nor, diuh ndiangx gorn jangh nor ngaaic hnangv, diuh ndiangx deiv nyei cangv tortv yietc daaih. Cangv wuov naaiv lungh ndiev mienh duqv daaih longc joux ndie ni. Goix oc, ninh da'nyeic hnoi goix goix jienv lingh goix goix nyei. Duqv joux buo buonc nyei, goix duqv i buonc aqv, maaih buonc hnangv. Ninh yuqc ingx nor janc ingx maiv goix duqv aqv. Nor janc ingx haiz nor, buoz-jaux buoz-jaux ingx mau liuz, m'zing ingx nqipv jienv njiec, ingx janx haiz nqormh hnangv. Ninh maiv noic duqv ingx nqormh. Ninh nqormh nyiex daaih. Ninh mangc buonc nor ingx jangh jienv liuz aqv, jangh ndipc, ei maiv gaengh maaih haaix dauh goix gueix wuov. Ninh nor hnoi gaengh ninh da'faam hnoi hnamv gorngv naaiv ninh, ih hnoi ninh jien ninh zuqc goix taux duqv nauv oc. Ninh goix oc, lingh lingh goix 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 ninh, cuotv domh qaqv goix goix ninh. Jien nyaanh nauv wuov hungh maaih dinv dorn lengx jienv nor hnangv, maiv zeiz ninh gunv maiv nauv duqv. Ninh nor janc ninh njuov ingx taux norm hlih, guv ingx oix nqormh ndie gai lungh ndau ganh cui seix nor hlih. Oix nqormh buoz-jaux mau maiv goix duqv, m'zing nqipv jienv njiec ninh hnamv gorngv aiv hnangv naaiv ninh, ninh zuqc bueix bieqc nor ndau ndiangx-ngaamh ninh goix daaih nor. Cangv ninh kaah jienv nyei ndiangx-hnoi hatv hlen nyei, ninh nqormh nyiex nyei, ninh goix dangh nyei nauv aqv, ninh hnamv nor. Ninh baac nor fapv mienh bieqc nor ndau ndiangx-ngaamh ninh goix goix nor mingh nqormh, nqormh nyiex daaih. Ndiangx nzaqc maiv nauv, ndiangx baac nor jangh jienv ninh bieqc nor ndiangx mingh. Guangc aqv nor. Naaiv ih jaax buo mangc faaux wuov gu'nguaaic hlaax, haaix zanc hlaax nquang wuov, mangc buatc maaih jung hnyangx-jouc ndiangx, gapv maaih dauh mienh jangc dorn nyueiz kaeng-kaeng wuov. Ninh naaic gunv maiv zuqc nyueiz, yaac gunv maiv zuqc hlouv. Nor se ninh gapv bieqc nor ndaauv ndiangx-ngaamh nyei, ninh goix daaih nor, ninh jangh bieqc nor, ninh ganh nor daav mingh nyei. Hnyangx-jouc ndiangx yaac oc nor hlaax nor, dauh kuh haanh dorn yaac yiem nor ngaaic hlaax hnangv. Ganh ninh dauh auv ninh ganh yiem naaiv gu'ndiev nzangc gen hnangv. Ninh ga'naaiv daaih, ga'naaiv daaih mingh ninh nor nzungh nzungh ninh guaix oc, ninh guaix gorngv jien nor, maaih diuh ndie longx nyienv nor, ninh maiv duqv nyanc. Nyei ngaai normh oc, naaiv lungh ndiev ninh gunv duqv nyanc liuz liuz aqv. Mv zeiz jien nor diuh hnyangx-jouc ndiangx joux duqv ndie longx nor, naaiv normh ninh maiv duqv nyanc. Ninh haiz gorngv nor, naaic nzungh naaic ninh guaix nor maiv duqv nyanc nor diuh ndiangx. Ninh norm naaiv ih jaax naaic nzungh haaix gorngv nor luov daix daic naaic, maiv haaix zanc nqipv muic-jing nyei, haaix gorngv haaix zanc gunv ngaeng jienv muic-jing nor. Nor hlin ninh guaix gorngv maiv duqv nyanc nor diuh haengh jouc ndiangx nyei, jouc ndie nyei normh nyei nor ninh daic maiv nqipv muic-jing nor haaix gorngv nor. Naaiv diuh gouv naaiv gorngv taux naaiv naaiv haiz liuz aqv mv jeiz. Feix bung muoz-doic muangx haiz njoux jeiz qiemx diqc deix naaiv yiem nzoih gorngv taux liuz oc. Corc yietc zungv muoz